Hello, takuro bukurok. Wati cho thaglia. Waka prai sapta khanek. Amhai sisiason. Tibra hastini bebak jaga onnorok khana kana. Gobang ma jaga no borok thika. Baksa bat nok huk. Tuyo kosok baikha. Baksa harwak. Habung hatai bai nai. Riyo. Tanha nok sakawa habung hatai bai kelai. Dewal kuagi pobjak thibeka. Hai serai rok. Serai besar rok. Bogban saun bagai tam suitup. Keb semia. Bom hai ingthang. Hat kasa tini tongai khana kerei. Am hai ingthang o sini borok nadi. Bobin lang mano. Thiyana ne kisa phono wan sungmaya na o serai. Piyaba. Pasan horo. Harwa kwa gise. Nok saka kalai ri phaise. Nok ni dewal kwa ge tisa bono popsi gangai. Te abo sana kong tongsi. Acha kokrei. Geno kena bunyeng titor mah hanya sini yang bo. Urut sini nok sai mana. Yang o mah ke titor lagi ko. Protekta bo sono no. O taklai to sai phe am sekai. Tos to ya himano. Agi rogo. Mo titor khamo lama ro to no. Ko mo kaisa lama no. Mo lama ro to no lom thango. Ingkai sini nok rok agi rogo ti lomo getak. Tabuk tak mo je titor mani khaito lom yakho gai saimia wati rok thagyang thangang kai sini nok bo tei lomui phama mung tongo hasi kenu khnai ko sini awaro tei ekdom kongma yang mo khato mairong ma boria hanye bagai khato bolong haing tongo kintu tei kobang mo next kobang mo jabra rok kisa kolok asajak blak khato mai boya ni bagai tei mai bona jora rok hai tei yang lo phaya gan jokon iko ma hai mai boroi man season paidro ko gai kalasi khamlei phai wa ma hai nokna hangkang satit hung no khojak ekdom miao serani tuition tongo nai kwayo baro talang thangai phai miao atini bagai tabuk si phai sopai uparawo sopai man logi norong ang parani ekdom titor jak kono gika nadi yang asini nogi pakai bang hasin nog lomi phan mano ama hai nadi ko oro roga agi tuibang phage hanga singati khero kina kina rogo sokar sago gaina ak bang mano nadi mo lama tu tuimal kayo lama botok taklai bo aro onek mame khin khanao sini ko tui khato ha bisingo brike tui ha bisingo tui ha nokna bosu ispita tui phai tong sini speed khato lama pura lama botok tui phayo yang go alti tilai mani bisna chato kalai sungagi mau yang bolong no hama jon kheto do eda khaba mai ma boria mang bosale bosoni gunei bolong thamai ka gei ko mo bolong no hama jon kheto abo joton tipungjang na tabo bolong gunei ni huya yang no hoche sungagi gulani rung sunam ka khang ka wasing yang botok thakai yang yang thang bolong bising sing ama ke to जों hugo thana hanga sini hugo thana hanga mo lama tima sila sino nango nari tuita kai yang tuisa boto ai tuisa kai lasi maliana aro hanga pura khakla dorang hanga khakla dora khaliang iu tuirong no ini te kaisa thasing ang Facebook nungmani Facebook lokai nukhabo bo phasai miana khamabona serai Ikon sasa tui biar nya hintang tani tui aku lagi tui thakap ama hai news ok
Kenaji jara mau pangjang nai rong no bang sanam tongo tui jokon wati wai tui doktor phayo bibino hapung hatai bohang wafang amo hai jaga tui kotor jaga amo hai rogo bosabutinyo tar hojabadi nog bisingo toni jabadi naji sera tui nanya hini thangmase tui okologi tui tongka tamong thangman serasani bisingo kun thikrei janjani bosabutinyo hojak toni baidi norok abo hai kei social media rogo kabangma nukna hingke tini ang amo hai nugui ang nong ma sajao tui kotor nanya rok hinui rogo serai rok bufru ongkor thang khel khebedi tui kotor rogo taro hodi mo hai wating jora rogo bufang kotor tola rogo taro hodi harwak tola rogo taro hodi jara dewal nogo tongnai ani bo dewal nog tongo dewal nogon tongo dewal nogo ta thudi horogo tekobni nok tonghang kai tekobni nogo thudi gana gini jati gustini nok tongha jati gustini nok rogo phan thudi omo hai hanorom jak sali saltang wati wawoi ba sapta kaisara wati waman jora rogo kebo bosabutinyo ba nijini poribar joto borong no tiyei dewal nok rogo ta thudi harwa gana nok tang tongnai rok bonaji খুব সতর্ক tongdi omo hai jora rogo nog yakare buini nogo phan thani mani khuni rok horok toni di amo hai ta hingkai nukra norok sing yang parani bomo hai condition malai next video tini baga asungno hambai sikonsa video naima bagai no subscribe khai ko hingkai takbo bell icon sinton de nong support mo bagi belage hambai to no